Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallan nikaha wa harramas zina. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, sidang jamaah walimatul ursy, mamuareki ritu to fada engka manengi lolongeng pammase nennia addampeng simatana Fuang Allah Ta'ala. Amin. Teristimewa kepada kedua mempelai yang sedang bersanding, fakuru sumange ndi, mamuare barakka'na farellau doanna to duae pajajiatta maneng, makkotofaro barakka'na farellau doanna sininna sompulolota engkae hadere makkokkoangnge, weddingngi mancaji laleng pabbukka tappere deceng, insya Allah nasiame-ame baja sangadie ana'ta engkae ifabotting. Amin. Sifammase-mase, siallampereng, de napaja yellau doa ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, mamuare baja sangadie, de gaga wedding passarangngi bottingnge, banna calo ri kuburu mane bawa passarangngi. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jamaah walimatul ursy yang dimuliakan oleh Allah. Ananda berdua, menikah itu luruskan niat semata-mata karena Allah. Magi naparellu ifakanjaki niatta ndi ijame seddi jama-jamang, termasuk nikah. Magi naparellu makanja niatta mappasanre ko Puang Allah Ta'ala? Karena yang pertama, nikah itu adalah ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, iyatu niae, Pak, posisina niae ilalenna iye bangunan yang kita bangun, niat itu posisinya adalah pondasi. Bettuanna yakko engka tau bangun bangunang namatedde pondasina, insya Allah bangunan itu akan bertahan lama dan kuat. Magai? Nasaba matedde memang matoni pondasina. Ye, begitu juga dalam membina rumah tangga, Bapak Ibu. Membina rumah tangga harus kuat pondasinya. Kapan matedde'i pondasinya, maka yakin dan percaya, ye, hubungan kita akan selalu langgeng, setia, bahagia, sakinah, mawaddatan, warahmah. Tapi ko engka tau bangun bangunan, Bapak Ibu, malemmai pondasina, malemmai cakar ayamna, yakin dan percaya, bangunan itu terkadang tidak akan lama, ye, hanya tang abu angi kenne cedde, bisa ambruk rata dengan tanah. Maka ananda berdua, siapa tadi namata? Stan Yudi. Stan Yudi. Ananda berdua, Stan Yudi bersama dengan istrinya tercinta. Ananda, tafakanjaki niatta, appasanreki ko Fuang Allah Ta'ala. Ya, begitu ya. Appasanreki ko Fuang Allah Ta'ala, tajame nikkae. Insya Allah, Fuang Allah Ta'ala, ye, matorokengngi akkattata ilalenna keluargata. Makkeda Fuang Allah Ta'ala, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra." Nigi-nigi tau makanja appasanre'na, makanja takwana tongeng-tongeng ri Fuang Allah Ta'ala, yaj'al lahu min amrihi yusra, maka Allah yang akan memberikan kemudahan dari setiap urusan mereka yang akan kerjakan dalam kehidupannya. Ananda berdua, insya Allah, ufadakki terus teranna. Ketika seseorang mau bangun bangunan, ye, membangun, membina rumah tangganya, yang pertama, fakanjaki niata. Kanjani niata, Stan? Idi, betul makkunre, makanjani? Insya Allah. Kanja'na gaji batena mabberekkada maneng. Tanra'na ambo'na bottingnge passafari. Alhamdulillah, 1000 bulang. Sifammase-maseki. Yang kedua, setelah bagus niat kita, terima pasangan kita masing-masing karena Allah. Siap menerima pasanganmu karena Allah? Siap. 1000 bulang, siap menerima pasanganmu karena Allah? Okkoki Fuang Allah Ta'ala. Magi na okkoki Fuang Allah Ta'ala maddennua, Bapak Ibu? Nasaba ilalenna sempajatta, Mattungke-tungke massumpajatta, musti tabacai surah Al-Fatihah. Di dalam surah Al-Fatihah engka appassewang ri sesena Puang Allah Ta'ala, to makkeda, "Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Artinya apa? "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Hanya kepada Allah kita menyembah dan hanya kepada Allah kita memohon pertolongan. Bettuanna ananda, de gaga wedding onroi mappasanre sangadinna okko Puang Allah Ta'ala, wija-wija, keturunan, rezeki dan seterusnya, sandarkan kepada Allah. Puang Allah Ta'ala matarokeng manekki, yang penting makanja'ni appasanreta ko Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, setelah menerima pasanganmu masing-masing, yakin dan percaya, ingat, pasti ada kekurangan pada pasangan kita. Ye, Stan, engka kekuranganna beneta ni? Degaga. Ye. Ye, idi Sri Bulang, engka kekuranganna lakkaitta? De to gaga. Aga ni gaukangi do bottingnge. De na gaga naseng sukku manenni. Podakki terus terang di. Pasti ada kekurangannya istrita. Begitu juga dengan Sri, pasti ada kekurangannya suamita. Magi wakkutana makkeda engka kekuranganna pasangammu, Nak, baja sangadie siruntu-runtu ammaki, sibola-bolani, yakko engka kekuranganna pasanganta, maka jadilah pelengkap. Betul atau tidak? Ye, satu pesanku, Ananda. Tolong setelah berkeluarga, jangan pernah bertanya-tanya masa lalu yang ada pada pasanganmu. Nasaba dena cedde makkokkoangnge tau, Pak, dena le siallampereng. Penyebabnya apa? Terlalu banyak mengungkit-ungkit. Jangan ungkit-ungkit masalah yang ada pada cewek yang pernah dia kenal suamimu. Jangan pula juga ungkit-ungkit laki-laki yang pernah mengenal istrimu. Nasaba maderri tu mabbonga-bongami pertamana, weh, makkeda endi, niga pertama cowok biasa mukenal, niga paling terakhir, niga maga, pura ko ga maga, dan seterusnya. Jangan. Di, maderri tu mabbonga-bongami beneta kada iyo di, puraka wettukku ulang tahun, narekka jam tangan, engka jam tanganna mopa upake, maderri ni makalele papperedditta. Yakko makaleleni papperedditta, terkadang Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah menjadi bumerang terhadap keluargamu. Kenapa? Inilah yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang menjadi pasanganmu. Karena kenapa? Kau sebagai manusia bisa jadi ada yang kau anggap baik bagimu, tapi tidak baik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga manusia, ada yang kita tidak anggap buruk bagi kita, justru itulah yang terbaik di sisi kita. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ananda, yang ketiga, yang pertama, sandarkan niatmu kepada Allah. Yang kedua, terima baik-baik pasanganmu karena Allah. Yang ketiga, ye. Yang ketiga, perbanyak rasa syukur terhadap Allah Subhanahu wa Ta'ala apa yang diberikan Subhanahu wa Ta'ala. Pamegai sukkuru'ta. Nasaba tabe, nigi-nigi tau maraja sukkuru, Bapak Ibu, tuli masagena pappeneddinna. Selalu enak perasaannya, namoni cedde mi fakkita mata lino, yakko maraja sukkuru i tauwe dalam keluarganya, insya Allah tuli genne pappeneddinna. Tapi yakin dan percaya ndi, namo maega de, ko de nengka to sukkuru, percaya tuli masussa karena tambah, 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 padahal sudah ditakar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ananda, Sri Bulang, kammana baja sangadi narekki aga-aga lakkaitta, na tatarima madecengi wa. Mega dui narekki lakkaitta, aga tabaca? Alhamdulillah. Cedde mi pale dui narekki lakkaitta, aga tabaca? Alhamdulillah. De gaga pale dui narekki lakkaitta, aga tabaca? Innalillah. De, maega seri, cedde seri, de gaga seri pale, tette mato alhamdulillah. Magi ko de gaga alhamdulillah? Yakko de gaga mopa yessoe, baja pasi isappai, ko de gaga baja sangadi pasi, yang jelas sehat-sehat moi lakkaitta sappa dalle, insya Allah engka tu matu nengka narekki Puang Allah Ta'ala. Ananda berdua, ye, membina rumah tangga itu pada elona to menre kappala di atas lautan yang lepas. Ingat, tidak ada keluarga tidak ada masalahnya. Betul atau tidak? Semua punya masalah dalam keluarga, Bapak Ibu. Pak Sultan, apa massapariki, Pak Sultan, beka makkukutana tabe, Pak. Biasa matokki ga mappangiwa-pangiwa sibawa ibu? Biasa? Biasa. Biasa. Ambo'na ro bottingngi makkeda, biasa mato. Ye, tanya mertuamu, tanya orang tuamu, tanya orang yang hadir pada kesempatan ini. Semua orang punya masalah. Makkeda kammaki ndi, Ustaz Ramdanil, de'ro nakkeda pangewa-pangewa, nasaba maka manakanja rita ko mannasea perkawinangi, tadampengakka tau apa rakatee. Biasa mato. Biasa Bapak Ibu. Cuman tadampengakka maraja ndi seri. Iya ko iya mappangewang, mattengakka mappangewa sibawa Ummina Hafiz, nengka tamu takkappo, aga ufadangi Ummina Hafiz. Ummi, pajaki yolo mappangewang, engka tamu takkappo. To masiri-siri hatu to mappangewa yolona tau ege, betul atau tidak? Kalamanna matu madde pi tamue, nappa si mappamula, magi lanjut, melo si kuga lanjutkangi madde ni tamue. Bettuanna ada-ada ndi, ketika ada masalah, tidak usah orang lain tahu, betul? Jangankan orang lain tidak boleh tahu kalau ada masalah, orang tuata atau mertuata nak kalau ada masalah, aja na kasi naissengi, karena itu akan menjadi beban pikiran sama orang tuamu. Setiap engka masalahmu, naissessi matuammu, naissessi tomatuammu, itu menjadi beban pikiran. Di, apalagi ananda, subhanallah, ye, kamu hanya anak satu-satunya dalam keluarga Pak Sultan ini. Kamu hanya satu-satunya. Taroangi siri tomatoatta, taroangi siri rasicinna, nennia berbuat baiklah supaya makkeda ambo'ta, bangga tokaro kasi engka anakku, pada toha bainena, baineku matturu okko iya, ye, makkoto ye, anak matturu okko lakkainna. Begitu besok, baja sangadi ananda yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadampengakka, ye, ammo gere limanna lakkaitta na, ajama ki, pakanjaki bateta majama, pakanjaki je, yang ila, cium tangan suami. Weh, Pak Bu, tepuk tangan dulu. Iya ko wite batena majjama makkunraie cocok ladde. Perempuan seperti ini kalau majjama sama suaminya, insya Allah nadongkrak rezekinya suaminya. Karena cocok batena majjama, nala limanna lakkainna, nabawai lakkoe. Ini yang cocok. Afa engka to tu botting, Pak Bu, engka to tu tau, iya ko majjama i lakkainna. Tania ko nataro, kenro pare, okko mi linrona nataro. Pak, jokkani, iye. Iyaro macawai pengalaman maneng. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, cocok ladde bateta ndi majjama ko makkoro. Cuma pengantin laki-laki belum sempurna caranya majjama sama istrinya. Melo kan di bateta passukkui, ko majjama ki sibawa beneta baja sangadina, tabe tapallisai tangan kirita. Dena lise nangnge wita, ajama ulakki na, pakanjaki, bateta pallise, iye, yaga name napegau botting burane. Iye, ajamani, iya pappitakki, iya iseng mallise. Cium tangan suami na, cium tangan suami. Iye, tapake sapu-sapu ulunna beneta, he. Iye, betul atau tidak? Beda rasanya, Bu. Beda rasanya ko majjamaki sibawa pasangatta, majjama biasa mi tu. Pak, jokkani, iye. Beda. Tapi kapan majjamaki kita cium tangan suami, nasapu-sapu ulutta lakkaitta, samanna melo tetti wae matatta. Karena kenapa? Ini terkadang jarang dilakukan. Makanya ndi, sipammase-maseki bersyukur atas apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukuri pasangan yang telah Allah takdirkan untukmu. Karena kenapa, Bapak Ibu? Semua sudah tertulis di Lauhil Mahfuz. Itulah yang terbaik bagi kita di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, duang rupa agaga kajajiang. Engka agaga kajajiang situru elo'ta, tapi engka to tu agaga kajajiang dena situru elo'ta. Tapi ingat, tidak semua yang terjadi situru elo'ta baik bagi kita. Belum tentu. Bisa jadi, bisa menjadi fitnah. Tapi tidak semua juga yang buruk bagi kita, buruk bagi kita. Tidak, Bapak Ibu. Bisa jadi ada hikmah yang Allah berikan di akhirnya, justru kita mampu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko witai bottingnge, Pak Bu, nasengngi to ogie, sienreke dalle ibaja sangadiewe. Amin. Engka toha aga-aga wita, Bu, luar biasa memang toye pasangangnge berdua. Ye, cuman satu pesanku. Natuju kammaki deceng baja sangadie nanda, natujuki asogireng, seddi maladde wappasengngeng, aja lalo mutalliwa sombommu gangkanna mufakatuna to feddie. Betul atau tidak? Iye wita mancaji lasa makkukkue, Pak Bu, makkukkue, mega tau maderri nappi natuju-tuju deceng cedde namoje lalengnge titti to naita. Borro paga. Maderri ni aga tappakeru banginna yasengngi nakenna stroke de to, liwa tomi haborrona. Engkaga to sombong ko kampotta, Bu? Degaga? Degaga? Oh, degaga kajajiang ke. Okko mi Sulawesi Selatan biasa kajajiang. Ananda yang dimuliakan oleh Allah, jangan sombong, Nak. Karena kenapa? Apa yang kita punya titipan dari Allah dan akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Perempuan itu menjadi pakaian terhadap suami dan suami pun jadi pakaian terhadap istrinya. Itu yang pertama, jangan sombong. Kemudian yang kedua, Ananda, Sri Bulang, degaga aga-aga kaminang maladde matanre wappalettukengngi essoe ri esso kebahagiaan tandi sangadinna tatarima malebbi iye pasekku terakhir. Natujukammaki deceng baja sangadie, musionronro sibawa pasangammu berdua, Nanda. Satu pesanku, aja lalo tatakkalupa ri resona tu duae pajajiatta, na. Nah, aja lalo tatakkalupa ri resona tu duae pajajiatta. Nasaba makkita matae makkokkoe, Pak, Bu, mega anana ko natuju deceng takkalupa ri tomatoanna. Mega anana makkokkoe ko natuju deceng maderri najello-jello lampe tomatoanna. Tenrisappa makkokkoe ananae gerra-gerrai tomatoanna. Bahkan tabe, mega makkokkoe anana nalebbirengngi tau laingnge nabantu dibanding tomatoanna, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Taddampengngakka maraja, Bapak Ibu, kehadiran sukkuruki maraja, iyakko pada tuo maneng mofi tomatoatta ndi mite kebahagiaanta pada kesempatan ini. Ingat, ananda yang dimuliakan oleh Allah, iyanatu nakkeda gurutta, Bapak Ibu, seddi tomatoa mampu merawat anaknya 10. Tapi 10 anak-anak belum tentu mampu merawat orang tuanya satu, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, Ananda Sri bersama dengan suami tercinta, pengorbanan orang tuamu, Nak, bukan hanya darahnya yang dia rela kehilangan, bukan hanya kekuatan dan keringatnya yang dia rela perjuangkan, tapi ingat, Ananda berdua, ye, nyawanya hampir hilang demi memperjuangkan kamu. Wettummu melo najajiang indo'mu, Nak, peddi riase'na peddi, sussa riase'na sussae, bakka gora mabbettang langi, wettummu melo najajiang indo'mu, tania fato peddi. Oleh karena itu, karena kamu yang paling bahagia, Nanda Sri, dari hatimu yang paling dalam, coba tatap perempuan yang selama ini memperjuangkan kamu, Nak. Sebelum kau mengarungi bahtera rumah tanggamu bersama suami, tatap perempuan yang selama ini memperjuangkanmu. Perempuan hebat. Tidak ada di dalam hatinya, di dalam doanya yang disebutkan pertama kali doa untuk anak-anaknya tersayang. Kau tidak tahu, Nak Sri Wulan, waktu ibumu bangun tahajud, lagi kau hanya anak satu-satunya. Jika nanti engkau sudah berkeluarga dan ikut bersama suamimu, entah ikut bersamamu tinggal, yang jelas kau berdua adalah bagian dari keluargamu, Nak. Sekarang kau lihat ayahmu, Nak. Sri Wulan, siapa yang tidak kenal ayahmu? Saya orang yang kenal sekali dengan ayahmu. Bahkan saya juga anggap beliau adalah kakak saya sendiri. Beliau adalah orang baik. Beliau adalah sering menghubungi saya. Laki-laki yang luar biasa bertanggung jawab dalam keluargamu. Tanggung jawab terhadap ibu dan anaknya. Safarinya luar biasa. Coba tatap laki-laki itu. Laki-laki itulah adalah orang yang memperjuangkan kamu, Nak. Bahkan mungkin dia pernah sakit, tapi dia tidak pernah mengatakan bahwa, "Nak Sri, saya sementara sakit, Nak." Karena dia tidak mau kamu kepikiran. Silakan berdua, Nak, berdiri dari tempat dudukmu. Biarkan ibu dan ayah duduk di tempat itu. Minta keberkahan ayahmu dan ibumu, Nak, sebelum mengarungi bahtera rumah tanggamu. Tudakki, Bu. Sri Wulan, hari ini kau bahagia. Tapi ingat, orang yang paling bahagia adalah ibumu. Silahkan duduk di depannya, Nak. Silahkan duduk di depannya. Ambil tangannya, hati-hati badannya, ya. Cium tangannya mamamu, Nak. Berlututlah di depan mamamu. Silahkan berlutut. Eh, Indo, terima kasih pappideceng maegata. Pappidecetta de ulle mpalei kasi, Indo. Aseraka uleng 10 essona mutampu tania pato anrasa-rasangeng. Mupasusu, bahkan de ulle rekengngi siaga egana tetti wae susutta. Indo, iya'na iyewe ana' seddi-seddita addampengekka. Ri wettunna melo tama iyewe acarae, pernah ada sedikit ketersinggungan, pernah ada perlawanan atau apa, Bu. Saya ikhlas, Bu. Saya ikhlas semua apa yang terjadi dalam hidup ini. Silahkan, addampengekka masih maraja. Silahkan peluk mamamu, Nak. Masya Allah. Silakan. Kita juga peluk Bapak, Nak. Silakan. Masya Allah. Berjanjilah sama bapak mertuamu, Stan, bahwa saya akan menjaga istriku dengan baik. Gantian, Nak, pindahki ke bapak, tak cium tangannya. Pak Sultan, ambil tangan anakmu, anak yang selama ini kau perjuangkan, anak satu-satunya dalam hidupmu, pedoman hatimu. Ambo, terima kasih pappedecetta maega, Ambo. Pura kammani kasi upatassekka atitta. Addampengakka lino ahera. Addampengakka, Ambo. Baja sangadie ujokka sibawa lakkaikku. Aja muasengnga takkalupa kasi, Ambo. Padahal jokka matu kasi. Iye, hanya sekadar bagaimana memberikan kasih sayang terhadap pasangan. Silakan peluk ibu dan bapakmu, Nak. Silakan peluk. Peluk. Masya Allah. Itulah arti orang tua, Bapak Ibu. Maka tidak akan pernah tergadai kebahagiaan itu. Semuanya hanya orang tua kita. Kalian yang masih punya orang tua, mohon maaf, sayangi orang tuamu. Cintai orang tuamu. Kau tidak tahu betapa menyesalnya kamu ketika kamu baru mau mencium tangannya, orang tuamu sudah tidak ada lagi. Makanya kalian yang masih cewek, yang masih cowok, kenapa tidak segera kalian menikah ketika orang tuamu masih hidup? Beda rasanya. Ketika kau harus duduk menikah tanpa kedua orang tuamu di dekatmu, beda rasanya. Makanya kalau orang tuamu menginginkan kau sudah mau menikah, menikahlah. Menikah karena Allah. Pekerjaan saya tidak ada, Ustaz. Menikah karena Allah. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih. Nanti Allah yang punya urusan untuk mengatur rezekimu segalanya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ananda berdua, berjanjilah bahwa kalian akan mengingat kasih sesungguhnya. Silahkan, Nak, berpegangan tangan bersama istrimu tersayang. Suamimu, berjanjilah kalian tidak ingin saling meninggalkan. Berjanjilah kalian paling selalu mau saling membahagiakan. Dan ingat pesan-pesan orang tuamu, kalian berdua harus insya Allah menjadi keluarga, ye, kebanggaan papa dan mamamu. Terima kasih. Saya Ramdanil Ambo Tuo, mohon pamit. Terima kasih atas waktu yang diberikan kepada kami. Kakanda, terima kasih banyak atas undangannya. Subhanallah. Yang rahmat di sisi Allah. Saya Ramdanil Ambo Tuo mohon pamit. Billahi taufiki wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.